Sis Raquel. Point for Malasiqui. 2 serving 3. Point for Team Malasiqui. 3-3. Point for Team Cabezon. 4 serving 3. Point for Team Malasiqui. Point for Team Malasiqui. 5 serving 4. Point for Team Cabezon. 5 serving 5. Point for Team Malasiqui. 6 serving 5. Point for Team Calasiao. Serving number 2 for Team Calasiao. Point for Team Malasiqui. 7 serving 6. Point for Team Calasiao. 8-8. Point for Team Calasiao. 9 serving 8. Point for Team Ballacili. 9-9. Good play lang yun, oh. Point for Team Ballacili. 10 serving 11. Number 5. Service ace. 11 serving 9. Time out, Team Calasiao. Solid na isip na kaya. Point for Team Galicia. 13, serving 14. Jersey number 19. Point, Team Malasi. 15, serving 13. 25 pa na. Point for Team Galicia. 13, serving 15. Point for Team Malasiqui. 16, serving 14. 17, 14. Point for Team Galicia. 18, serving 15. Point for Team Calasiao. 16-17. Point for Team Calasiao. 17-17. Time out, Team Malasiqui. Number 20 for Team Calasiao. Point for Team Malasiqui. 27-17. 21-17. 18-21. Serving number 5 for Team Calasiao. Pare, pare, pare. 22 serving 18.